Sakantikon rimchaksoa ia video-ona, indakeming da·alni video-de, maidake na·a nang·ni nangchongmotgipa message-rangko ba nang·ni photo-rangko ba PDF ong·na donga, iarangko maidake na·ara dingtangmancha na·a save ka·e ba star mark ka·e dona gita nangachim, iani gimin ia skana mo. Chanchipe basakobade na·a group-rango aro nanga nangja sticker-rangko wate roabo mo, uarangko na·a bon·e clear dakode ba nang·ni nangchongmotgiparangkode indiba man·skaja. Demin da·ode joljol iako mesokatna mo. Da·ode skanggipa bachina nigina nang·ni WhatsApp chengbo mo, WhatsApp-ni gimin ong·a da·alni topic-de, WhatsApp chengbo. Da·ode WhatsApp chengode iarangde mo, ia sticker-rangde iarangde nangjabo mo na·ade iarangkode. Uni gimin unikode na·a indake kattarangko nangen chanchibo mo iarangde. Ba ino photo-ni chanchibo inode nanggen. Uni gimin aro unbaksana indake mo iarang mo. JPG iarangde photo-rang. Iarangko na·a nanga ine chanchibo indiba na·ara message-ara hajalsarang batpajok mo, group-rangoba ong·bo ma star ka·e dona gita man·gen. Unbaksana nang·ni personal nang·ni chat ka·e roarangoba na·a star ka·e dona gita man·gen. Ia bilongen dakchakani ong·a aro ia jedake anga iako star ka·e dona. Na·a jensomio iako clear all daka uno ia star ka·gipade clear ong·pajawa mo, delete ong·pajawa. Chanchipe iarangde delete ong·paigenok, ia ge·sade star ka·a, uni gimin maike iako star ka·na gita nangachim iako niskana mo. Da·ode skanggipa mai dakna gita nanggen, skanggipa na·a ianon message-o na·a click ka·na gita nanggen, ino click ka·bo na·a, ianon ne. Ianon click ka·bo, select ka·bo, select ka·ani jamano bachina gita nanggen na·a, ia mo, ia star-ko click ka·nabo. Ia mo, iade gimikan star mark ka·jok. Da·ode na·a iako clear all dakenchim ong·oba iarangde delete ong·jawa, indiba iarangde delete ong·gen. Chanchipe anga mesokatna, chanchipe ia nikenggipa mo ia mai, skangode video call, voice call ine three dot donga, noksiko right side-o, ino click ka·bo, inode, maiko nikgen na·a ino, more chengbo, uni jamano ia clear all dakbo. Jensomio iako clear chat dakata. Inode na·a star mark ka·giparangkoba delete ka·na sikenchim man·gen, indiba na·a iarangko nangchongmotgiparang mo ja·mano na·a donengani gimin. Uni gimin iakode na·a delete ka·jaobo mo star mark-rangko chanchipe ino. Ino nakatgen inibani da·o changsa mo. Ia nibo mo. Delete media in this chat. Ma ia delete star messages mo. Na·a nang·ni star ka·giparangkoba delete ka·jokna gita man·aigen delete ka·na sikenchimode. Indiba na·a iakode donengani gimin iakode ka·nabe. Ia delete media in this chat-koba click ka·taibojok. Inode gimikan clear ong·aijok, indiba ia je nang·ni star ka·gipa iade dongrikjok mo. Aro unbaksana na·a iako baniko nikna gita man·gen na·a, chanchipe uchi angbo. Uchi angni jamnode na·a ino angbo ia three dot-o niangtaibo. Uni jamnode na·a bani ia star messages ingipa ino click ka·bo. Inoba nikna gita man·taigen ia nang·ni star ka·gipa gimikan inona re·bae dongskagipa nok da·ode. Group-oba ong·bo, unbaksana nang·ni personal, nang·ni chat ka·anirang ong·bo, na·a inona re·bae niskana gita man·gen. Na·a ia video-ko namnikenchimode, like ka·na, share ka·na gualpanabe. Unbaksana na·a ia channel-ona re·baengon na·a subscribe ka·gijamode, subscribe ka·bo, jerakode na·a mikkangchi angni video upload ka·arangko niksona gita man·gen. Iaming iarangsan da·alni video-de, iaming sakantikon mitela, sakantikon. Bye bye.